Łechej świecy. Gdzie nie wchodzić?
Narodowy Spis Powszechny Ludności i Mieszkań 2021. Dobry dzień. Ja, Zbigniew Jankości, chcę wam rzec jedną prawdą, którą czujowe sobie. Chcę, żeby wam nie płyzna przez słowa snyży piesnie Franca sądzać ciłe. Ja jem Kasiabą, Polska nanką moją. Moją nanką była Małopolunka, a ojcem Kasiaba. Jem by tak rzec dabelt, Poluchą i Kasiabą. Uczył jem sobie języków, ale teraz, na najpiękniejsze lata, tu na Kasiabach i w Polsce wydomleno po kasiabsku i po polsku. Chcę, żeby tak było na wiadno. Tego też woma rzeczą z głębi kasiabsko-polskiego rozumu i serca. Myślę, że nie jem gwas sumnym wojżom, bo tak prawie maslele, maślum i maslec bandum kasiabi i ladzewku. Nigdy do zguby nie przyjdą kasiabę. Spisz się na stronie www.spis.gov.pl. Wielkie brawa dla Zbigniewa Jankościgłe. My chcemy tu stibinę na zaczątku. Też piękno przywitać, ale też chcemy podczerknąć, że jest pisenk, lectwa. I my, jak no kasiebi, spiszmy so, po kasiebsku, jak przystało. Piękno. Wpisujmy język i na jej etniczność i narodność, jak no kaszebści. I też możemy brać przykład z Weroniki Cynewy i z jej familii, jak piękno też zaprezentowane są, jak familiowo można so spisać. My jesteśmy z tego bardzo buśne, że jesteśmy kasiebama i my chcemy to płeć strychnąć, temu wszystkich zachęcywamy do te, żeby so spisać jak no kasiebi. Jak no kasiebi. I chcemy też przywitać na 50. konkursu recytatorści literatury kaszebści Rodny Mływa. Dziś ta piękna rozegracja będzie prowadzona bez Weronika Cynywa I Roberta Grota. Proszę wszystkich zebranych powstać. Sztandar wprowadzać. Do hymnu Kasiebścigłe. Po hymnie. Sztandarę wyprowadzać. Weroniko, czas zacząć. Tak po próbce możemy ją przywitać, głosy czcigodnych, ale też chcemy na zaczątku podczerknąć, że patroni honorowi. Kto jest patrona honorowym?
Mieczysław Struk, marszałek województwa pomorskiego. Bogdan Łapa, starosta Karteści. Ministerstwo Kultury, Dziedzictwa Narodowego i Sportu. I wojewoda Pomorści Dariusz Drelich. Wielci brawa. I tyśmy widzimy bardzo wiele głoscy tu u nai, do Domu Kultury w Chmielnie. Chcemy was wszystkich po prostu przywitać, no i tych najważniejszych też tu apartnic, ale to jest bardzo trudny, Weroniko, bo ja widzę, że tu wszyscy są najważniejsi, bo jest ta znana posiedle. Muszę rzeknąć, że już tak się zakończyło. Wielkie brawa dla was. I widzę senatora, tu była Kazimierza Klejna. Kiedyś znana Iwona Formela, członkini zarządu Chris Karteści. Prezes zarządu główny GZKP Jan Wierowiński. Też znana je wójt gminy Chmielno, Michał Melibruda. Też widzimy, że jest znana Danuta Rek, która jest z Sejmiku Województwa Pomorskiego. Witamy. I też kogo już to mam wiele lecę po prostu. Wszystkich bardzo serdecznie witamy. No i też będzie brawa. Też chcemy przywitać lezy, które nas tyścieją, widzą, bo my jesteśmy online, na żywo i też witamy bardzo serdecznie tych, które są przed mobilkama, laptopama, czy komputerama, czy zdrzylnikama. Witamy. Wielci brawa, pięknie. No i też najgala, finał będzie mógł so odbyć, jakby nie sponsorzy. I dlatego chcemy podziękować i wielki Bóg zapłać dla powiatu Karteścigłe. Koszałka SPZO. Izabela i Michał Melibruda, wójt gminy Chmielno. Patrycja Aryton. Gospodarstwo agroturystyczne u Chłopa, Magdalena i Henryk Kostuch. Kompleks wypoczynkowo-szkoleniowy Wichrowe Wzgórze w Chmielnie, Maria i Andrzej Kostuch. Mestwin, spółdzielnia produkcyjno-handlowa w Kartuzach. Składy i markety budowlane BAT. Gminna Spółdzielnia Samopomoc Chłopska w Żukowie. Ubojnia Drobiu Gosz. Henryk Mejna Stal Profil. Gmina Szemut. BL Projekt Ludwik Breza. Bank Spółdzielczy w Sierakowicach. Tartak Jażdżewscy, Danuta i Zygmunt Jażdżewscy. Karczma Krzewiruk, Magdalena i Adam Juskowscy. Maria i Włodzimierz Dradrach. Zakład Usług Geodezyjno-Projektowych Nadir. Forma Fitness Club. Kaszubski Instytut. Sklep spożywczy Ewa Gizela. Księgarnia Kaszubsko-Pomorska Ciec. Remusowy Krąg. Stowarzyszenie Nauczycieli Języka Kaszubskiego Remusowy Dresie. Rękodzieło Maria Chojnacka. Nadbałtyckie Centrum Kultury. Twórca ludowy Krystyna Malek. Szkoła Ponadpodstawowa w Pelplinie. Cukiernia Piekarnia Palmetta. Fundacja Wydawnictwo Zrzeszenia Kaszubsko-Pomorskiego. Art Huta Adam Ciachowski. Nowo na ludowo Edyta Lejk. Wielkie brawa dla Wielkie nich. brawa. I też jak my widzimy, mamy piękne parola, piądze są tigłe, też konkursu złotigłe, konkursu Rodny Mływa, to je, kto chce innych rozkacać, sum musi głec. I to są słowa, które bardzo często powtórzył ksiądz biskup Konstanty Dominik. Patron roku 2021. My by chceli ryciec na bina Eugeniusza Pryćkłeścigłe, który Życie nama. w ciele zdaniach, kim był Konstantyn Dominik. Dosłownie w ciele zdaniach. W latach 20. XX wieku, kiedy był pewien problem w diecezji chełmińskiej, to ważny kardynał dykasterii watykańskiej napisał list do diecezji pelplińskiej z prośbą o opinię w pewnej sprawie. Odpisał nie biskup, a regens seminarium, ksiądz Konstantyn Dominik. I tam w archiwach jest taka oto adnotacja. Napisał mi mało znany ksiądz regens, rektor seminarium duchownego w Pelplinie,
odpowiednią informację, która była bardzo ważna. Nie ma informacji, co to było dokładnie, ale dopowiedziane zostało przez kardynała: człowiek, który w Pelplinie cieszy się sławą świętości. I to z górą 20 lat przed jego cnotliwą śmiercią. Tak, biskupie Dominiku i 20 lat pisał iście przed śmiercią, także jeśli my piszemy zmarł w opinii świętości, a tak często to wiele za mało, by trzeba gadać żył w opinii świętości biskup Konstantyn Dominik. Który się urodził 7 listopadnika 1870 roku w Gnieździewie, pięknym w Sena Kasiebach, w cynie królewy Męża, tego sanktuarium Swyżewściu, który odegrał wielką rolę w jego całym życiu i miał darech ten największy czeskiego na kult maryjny. Ja ci był bardzo ważny. On żył darechem dla Maryi i dla ledzy, jak to dziś u biskupie Konstantynie Dominiku Bogogeduny. Sztyłcy są w Gnieździewie, pytamy dzonka swojemu wujowi, ksiądze Klimencowi Dercowi, mógł wyjechać na uczbę dalej do Pelpina Collegium Marianum i do Chełmna, gdzie złożył dyplom maturalny, maturo tam zdył, a potem nazad przeszedł do Pelpina, gdzie po 6 latach drąży studiów Westu ksiądza. I ty znów trafił do Chełmna, gdzie był w Collegium Albertinum, prefekta, ksiądza, opiekuna siostrów zakładnych. Tam dalej podnosił swoje kwalifikacje, bardzo piękno poznawał język, w 3 językach pisał płynnie, perfekcyjnie, w polskim, niemieckim, łacińskim, dobrze znajomości. Posługiwał się bardzo często na cudzym kasiepskim języka, osobliwie nawet, jak możemy rzec, jako jest to biskupa. Ale w 11 roku go wzdole nazad do Pelpina już przed Światową wojną, gdzie przejął stanowisko wicerektora seminarium duchownego. Bezary po tej wojnie w roku 20, jak my, Kasiebę, pomyśl, odzyskał niepodległość, został rektora, czyli łada się do niemieckiej strony rektor Trader, który uczył się Niemca i pojechał tam gdzieś dalej, za granicą. Biskup, rektoryście, Konstantyn Dominik był wspaniałym wychowawcą. Gadał się wtedy swoim tak, że największą karą dla kleryka było to, że biskup był smutny. Jak to dzisiaj brzmi w dzisiejszych czasach, w szkołach często inaczej byśmy rzekli, ale jak to dzisiaj bardzo piękno by się przedało, jakie to jest dobry wzór dla dzisiejszej edukacji, liczbę ksiądza na każdym etapie, każdego naszego działania. W 28 roku, po tych 8 latach rektorowania Becelegensa seminarium, tego skromnego człowieka, o którym, jak dzisiaj ksiądz profesor rzekł, był takim bardzo zwyczajnym swoim działaniem, a tak po prawdzie, on nie był zwyczajny, on tak sobie dało, ale w tym wszystkim była ta nadzwyczajność, jak to ksiądz Janusz Pasierb rzekł. Papież Pius XI powołał go w 28 na biskupa sufraga na diecezji chełmińskiej. Jeździł, były tyłe w Chmielnie, były w Sionowie, wiele razy były w Swierzewie, konsekrowe kwestie w Kościżnie, pierwszy w 30 roku, w tym samym roku w Swierzewie, kwestii w terenie 50 lat tam stoił, ksiądze słyszał swoją pomocą, swoją radą, wyciął, kształcił, wychłowywał i giedył swoim dziecem, nie plus gąbem czasa, jak należy rzec. Dlatego piękno się myśla zdarzało nam, że po 80 rocie z niesmierce i przed 150 w innym roku, rocie z jego urodzeni, ten rok je jakby poświęcony jemu osobliwie. Ale kładno ma patronę derch, nie plus latos, wsiądze na każdym kroku, w każdym myle. Temu jak so Debuk i Konstantyn Dominik, wnetka bądź mesjance lepsze sanktuarium w Sionowie, debleca jego pamięce. Debuk, łyky za niedawno książka, a może za jakiś czas film u Dominiku. Ten człowiek niech nam ma patronę w dziecym wsiądze, zajesme, bo po prawdzie był nadzwyczajny i przede wszystkim żył i namaga do jak w opinii świętości.
Wielzi Bóg zapłać za te słowa. No i też chcemy podczerknąć, że możemy cnotę też łebyciec, posłuchać ksiądzu biskupowi, o biskupie Dominiku Konstantynie na YouTubie, bo też jest oratorium pro memoriam księdza biskupa Konstantyna Dominika. I też rocimy. I jeśli ktoś by miał pragnienie, żeby co iść na dowiedzieć więcej, ale nie tery, ale jak metiłe zakończymy tydę, mu metiłe piękną wystawa, na którą serdecznie rycimy. Także tyś chcemy tery zaprosić rociec tu na Bina Chmieleńści, wójta gminy Chmielno Michała Melibrudę, Panią wiceprezes ZKP od Łedzy Chmielno Joanna Konkol, które są współorganizatorami, wójt i też ZKP Part Chmielno. i prezesa zarządu głównego ZKP Jana Wyrowiński. Rycimy na Bina. Rocimy bardzo serdecznie. I też łedumy głos wójtowi. Bardzo serdecznie witam Państwa w pięknym dniu w naszym święcie. To jest wielkie święto gminy Chmielno. Cóż wypada powiedzieć tytułem wstępu z okazji wspaniałej 50. rocznicy. Żeby zrozumieć, jak wielka ranga jest tego święta, konkursu rodnej mowy, trzeba się cofnąć w czasie. Cofnąć do roku 1972. A wówczas trzech młodych chłopaków, 20 kilka lat, pan Hubert Lewna, pan Antoni Czaja i pan Brunon Cirocki, po prostu wymyślili konkurs pięknej kaszubskiej rodnej mowy. Żeby to dzieło docenić, musimy je odnieść trochę do naszych czasów. Dzisiaj spotyka się trzech młodych chłopaków, co są w stanie wymyślić. No, jakiś śmieszny filmik na TikToka, popisać sobie, wymyślić jakiegoś, jak to młodzież mówi, żartobliwie pranka. W perspektywie tych czasów, w których żyjemy, kiedy mamy tendencję do spłycania mowy, spłycania przekazu, skracania przekazu, pozbawiania go emocji do tego stopnia, że wyrazy skracamy do literek tylko i wyłącznie, ranga konkursu rodnej mowy wzrasta w moim mniemaniu niesamowicie. Myślę, że Państwo się ze mną zgodzą. I konkurs trwa przez 50 lat, przeżywał piękne chwile, przeżywał trudne chwile, ewoluował, zmieniał miejsca od Łączyńskiej Huty poprzez szkołę w Bożestowie, restaurację, poprzez ośrodek wypoczynkowy, aż do tej sali widowiskowej, która powstała w 1991 roku. I nie ulega wątpliwości, że dalej będzie ewoluował, bo to jest natura naszych czasów, które przyspieszają, zmieniają się coraz szybciej. I niewątpliwie ten konkurs też będzie ewoluował, ale idea pozostanie niezmienna. Mamy kultywować piękną kaszubską mowę, przypominać ją obecnym i przyszłym pokoleniom. I temu ten konkurs służy. I ja serdecznie życzę sobie, bo jestem częścią tego konkursu, ale wszystkim Państwu, żeby piękno tego konkursu nie zostało zatracone. Żeby Kaszubszczyzna była kultywowana i przekazywana kolejnym pokoleniom. Wypada w tym miejscu serdecznie wszystkim podziękować. Nie jestem w stanie wymienić wszystkich osób, którym należą się podziękowania. Od 1972 roku do dzisiaj. Tysiące ludzi wzięły udział w konkursie Rodna Mowa. Tysiące ludzi poświęcały swój czas po to, żeby ten konkurs taki piękny i do dzisiaj mógł trwać. Ja serdecznie dziękuję z tego miejsca organizatorom, wszystkim recytatorom, którzy przez lata wystąpili w tym konkursie, wszystkim jurorom, wszystkim sponsorom, którzy do dzisiaj są z nami. Dziękuję za to, że Pan Bóg czuwa nad tym konkursem. Myślę, że bez tej iskry Bożej czy ormuzdowej skry nie pojawiłaby się Izabela Trojanowska, nie pojawiłby się ksiądz profesor Jan Walkusz na naszej drodze. Za to wszystko bardzo serdecznie dziękuję
i proszę, aby to święto trwało. Bardzo dziękujemy. Z wielką radością witam na finale 50. konkursu recytatorskiego Kaszepści literatura rodnym łewa. Latosy zawieściam są słowa księdza biskupa Konstantyna Dominika. Kto chce innych rozkazać, sum musi gwerec. Chcemy być skrom, chterna rozpaliła dzień miłotę, do nasi rodnym łewę, do nasi tatczyzny. Niech dniowy, apartny zindzeni zapisze so w pamiątce bytników. Czcigodny własno senatorze, czcigodny własno wójcie, czcigodny własny własnowie. Tu już wiele powiedziano. Ten konkurs stał się instytucją. Jedną z najważniejszych instytucji Zrzeszenia Kaszubsko-Pomorskiego, ale nie tylko, dlatego że obudowany został aktywnością różnych ludzi i środowisk, w tym również samorządu, który od 1989 roku jest nasz, kaszubski. Od 1989 roku przejęliśmy władzę na Kaszubach. My, Kaszubi. I da Bóg, że będziemy tę władzę trzymali przez najbliższe setki lat. Dzięki temu takie inicjatywy jak ta mogą trwać, się umacniać. Szanowni Państwo, chciałem Państwa dziś zaskoczyć tym, że obok tego staruszka, dojrzałego mężczyzny, kobiety, 50-letniego, chcemy dzisiaj Państwu zaprezentować Oseska, który ma 2 lata, ale który jest związany z tym, co jest istotą konkursu Rodnej Mowy. Otóż 2 lata temu, w czasie kiedy rozpoczęła się pandemia, w Zrzeszeniu uznaliśmy, że trzeba również wyróżniać tych, w których rękach jest los naszej kaszubskiej mowy, czyli nauczycieli szkolnych. I dlatego podjęliśmy decyzję, aby zainaugurować konkurs Bylny Szkolny. Bylny Szkolny. I dzisiaj na początku tego finału chcemy Państwu zaprezentować te własne, bo to są inobiołcie, które wygrały ten konkurs. Z nadzieją, że praca takich jak one będzie gwarantowała to, że ten konkurs również rodnej mowy będzie trwał. Da Bóg po wieczne czasy. Dziękuję bardzo. Bardzo serdecznie dziękujemy. I prosimy bardzo was na oficjalny, demkniący naszego dzisiejszego konkursu. Dzisiejszy konkurs uważamy za otwarty. Wielki brawa i bardzo dziękujemy. Do naszego konkursu szkolnych iście przejdziemy, ale zanim to chcemy przebyciec iście ledzy chterny przecieniele są do te, że możemy tyle bec, ale oni to zrobili 50 lat temu. Tych ledzy już nie ma z nami, ale chcemy wydać cia. Ima, co zrobili dla tego konkursu, dla Kasie Bizne, dla tego, że możemy dalej gadać w języku kaszepścim. Byle to Jon Drzeździon, Jerzy Treder, Lech Bądkłewści, Jan Trepcik, Felix Marsiałkowści. Izabela Trojanowska. Wielki brawa, myślę, dla nich. I programę Sylwetrzy można poznawać też na piękne tyfle, tablice, które są przyrychtowane przed wejściem na tej zala. Ale też mumeledzy, które no tworzyli, to były też piękno wymienieni przez na ich czciwiertnych i chcemy tu erociec też na wina. Rycimy serdeczno Bruno Nacerocigłe Antoni Głeczaje i Huberta Lewna. i też Witolda Bobrościgłe. Jest z nami? Rocimy bardzo serdecznie.
chcemy tu podciągnąć, że ti ledze, ti trójka i też Witold Bobrości i też Stanisław Jankę tu piękno założyli, ti troje, a tu te dwójkach ten do przed sztuceka piękno też pomygele. I też chcemy tu oddać głos Hubertowi Lewnie, żeby podciągnął to, jak wezdrały te zaczątki i ta historia całej. No ja. Przede wszystkim chcę podziękować w te złote głędę rodnym łewę, że to jest Panu Błegu i wszystkim tym, którzy są przyczynili nie tylko nas, te troje, ale wszystkim, którzy są przyczynili, że to może dyrować cały czas. I to właściwie jak i cała ta nasza trójka, były na samym początku tego konkursu. Właśnie zaczęło się od tego, że my w uczniówce Hadce w końcu 70 roku założyli Zrzeszenie Kaszubsko-Pomorski. Było w uczniówce Hadce, bo wtedy jeszcze nie było gminów. I na pierwszym, czy na trzecim chyba zebraniu, jak my opracowywali plan pracy, no całego założyłem chyba bardzo dobrze, żeby my zorganizowali konkurs recytatorski literatury kaszubsko-pomorskiej. Bo wtedy był taki wielki problem, że właściwie problem popularyzowania tej literatury. No, akurat w szkole w Berzostowie tam była dobra atmosfera, tam była oprócz Bronka, Antka, ale też i chcę koniecznie przebyć właśnie szkolni, a właściwie szkolne. Między innymi Agnieszka Maszka, która zanim jak chodził do szkoły, to ona nas uczyła recytowania literatury polskiej. I ona tego się podjęła, tak samo jak Agnieszka Cerocka, Białka, Brunona i wiele innych szkolnych, także i z Łódczyna, później z Brodnicy, ale to i było dalej, to się rozkosterzywało, ale bez ich góreni, bez tych białków i nie tylko białków, to pewno by się nie dało tego tak rozkosterzyć na cały Pomorze. I z perspektywy tych 50 lat dziękuję i Bronkowi, i Antonimu, i wszystkim tym szkolnym, którzy się przyczynili do tego, że to tak funkcjonuje i że to nie jest tylko właściwie sam konkurs, bo właśnie ten konkurs recytatorski tam jest często takim początkiem działania właśnie w całym ruchu kaszubsko-pomorskim. Także serdecznie gratuluję Witoldowi też, który właściwie wszystkie dyplomy robi na ten konkurs. Nie dałoby się wszystkich wymienić, wymienił ich najlepiej ksiądz profesor na swoim kazaniu dzisiaj wszystkich. Także ja myślę, że to sygnie i życzę wszystkim zaproś nas też za 50 lat na 100 lat. Myślę, że gdy to zrobić. Bardzo dziękujemy i chcemy wręczyć oficjalne wyróżnienia. Chcemy podziękować. I rodzimy tu Edita Klasa, która jest też organizatorką tego pięknego konkursu Chmielnie Rodny Mływa. I też nie mógł z nami być Stanisław Jankę i też ze sztucek przeczytamy jego list. Donaj. Podziękujmy wielkimi brawoma
bo bez nich prawdopodobnie nie byłoby nas zasypiły na te piękne uroczyznie. I zaprosimy do wspólnego zdjęcia. Ale tyś proszę wtedy zrobić zdjący, ale tyś jeść chce. Prosimy. Jedno słowo tylko. Ksiądz profesor w kościele wszystkim nam podziękował bardzo serdecznie, ale jemu nie wypytał sobie podziękować. Przez tego maila chciałbym mu serdecznie Bóg zapłać powiedzieć i żeby dalej, on jest na emeryturze, on tak nie wie, ale żeby on tym konkursowy jeszcze więcej poświęcił czasy. Dziękujemy bardzo, Antoni. I tyś, zanim tyś zrobimy wedding, ja bym chciał jeszcze przeczytać list od Stanisława Jankugę. Pan Michał Melibruda, wójt gminy Chmielno, pani Janna Konkel, przewodnictwo Partu Kaszebsko-Pomorskiej Zrzeszeni w Chmielnie, pani Edita Klasa, dyrektor Gminnego do Domu Kultury Sportu i Rekreacji w Chmielnie. Czcigodne wastwo. Jestem bardzo skreślony za waszą roćbą za 50. konkurs recytatorsi literatury kaszebści Rodny Młewa. Bóg zapłać wiele razy wam a wszystkim zabelny wdyr. Jak jest mogła wdarzec i był sparłączonym z tym konkursa prawie 25 lat, jako należnik karna jurorów. Dzonka Rodny Młewie i ubłezno wiele kaszebskich dzieci i młodzezne, szkolnych i dzejerzy, a pisorzy. Konkurs mu w jedno baro osoblewie do mecy wiodro. Wiele w nim są przewinałoledzy życzliwych dla innych i kasie bizne. Rodny Młewa dała mocny podskacenk w drodze kaszebścigłe języka. I przepraszaja was, że 13 czerwca nie będę mógł być osobisto w Chmielnie, ale będę z wama tego dnia całym moim sercem. Wszyscy was serdecznie pozdrowiam raza z przyrzeczeniem konkursu Brunka Ceroczcim i Antonim Czają i od wielu lat belnym przednika jury księdza profesora Jana Walkusia. Z Pana Błega, Stanisław Jank. I też wrócimy jeszcze senatora Kazimierza Klejny. I bardzo krótko chcę jeszcze tyś podziękować w imieniu Senatu Rzeczpospolitej Polskiej i chcę przekazać dla Partu Zrzeszenia Kaszebsko-Pomorskiego Chmielnie medal Senatu, bardzo ważny, honorowy odznaczeni, które nie otrzymują niewiele lecy w Polsce i na Kaszebach, ale w gminie Chmielno mniejszy medal Senatu dostał i remusowy krąg, kiedy sprzed laty, za to, co on robił dla Kaszebizny i dziś chcieli jeszcze raz całemu Partu Zrzeszenia za Rodną Młewę. I chcę rzec tak, pierwszy raz je na Rodnym Młewie był w 1978 roku i później przez wiele lat był członkiem jurorów też i jako klub Pomorania ma w jedno pomegle w Rodnym Młewie. I chcę powiedzieć jeszcze jedno słowo, że jakby nie było Rodnym Młewy, tego wielkiego konkursu, to dziś tak wiele młodych ludzi nie uczyłoby się kaszebskiego języka. Bo można rzec, że wszystko, co zaczęło tyłem, gdy kiedy w Chmielnie, nie pamiętam jak to się dzieło w restauracji u Czorlin ścigłe, ale wtedy w konkursach było tam tyle dziesiąt ledzy, na wiocy. Dziesy to są te w szkołach, w gminach, w powiatach, gdzie są eliminacje. Dzięki temu konkursowi później mógł się odbywać i dyktando kaszebści, i nauka we wszystkich szkołach. I to, że język kaszebści dalej i bardzo się rozwijał najlepiej. Dziękuję wszystkim. Zapłać. I lecimy jeszcze raz do weddinga. Do przódku, do przódku. Prosimy też. Nie, do weddinga jeszcze. Was Antoni, do weddinga jeszcze. To musi być sztuczek dla fotoreportera. Ty, żeby was fajno złapać, ustawić, prosimy sobie piękno ustawić. To dzieje są na typinie historia. Do przódku, do przódku. Jeszcze raz, wielkie brawa. To są ledze bezsternych. Nie byłoby, jaż pieniądze są tu, a dzisiaj Rodne Młewe. A dzisiaj fejrujemy złoty jubileusz.
Wiacy takiego nim to i wam moje ta niemieckie. Wszyscy wycygają mobilci. Dziękuję bardzo serdecznie. I tyś łestanie znama przydnik Zrzeszenia Kaszubsko-Pomorśtigłe. Jan Wyrobińści znama, tu, Jo, ale tyś chyba idzie po co z wiążsigłe. Błatery chcemy przejść do tego wyróżnienia, łejacim pan prezes namatiłe przed sztucekiem rzek. Chcemy wyróżniwać, nadgradzać belnych szkulnych. I tyś rocimy tu nabina, tyś Sekretarza Komisji Konkursowej Nydgrodę Belny Szkulny Lucyna Radzimińsku. I oni tyś nama tu peżynka przybliżela, a Lucyna nam jeść pyra słów rzeknie o konkursu. Dziękuję bardzo. Szanowni Państwo, tak jak powiedział Pan Prezes Zrzeszenia Kaszubsko-Pomorskiego, dzisiaj święto rodnej Mływy. Ale cóż, czy mielibyśmy tylu cudownie recytujących młodych, małych, większych, starszych recytatorów, gdyby nie nasi szkulni. W zeszłym roku, kiedy Zarząd Główny ustanowił Nagrodę Belny Szkulny, mieliśmy ogromną nadzieję wręczyć ją tak, żeby świętować, żeby świętowali i nauczyciele, i ich uczniowie, i wszystkich, dla których rodna Mływa jest ważna. I myślę, że dzisiejsze święto, 50. finał konkursu recytatorskiego literatury kaszubskiej Rodna Mływa jest najcudowniejszym dniem, jaki mógłby nam się wyśnić. Szanowni Państwo, też jeszcze jedna data była bardzo ważna, kiedy Zarząd Główny ustalał tę nagrodę. Mianowicie 30 lat temu w artykuł numer 13 ustawy o systemie oświaty z dnia 7 września 1991 roku jest tam taki zapis właśnie w tym artykule, że szkoły umożliwiają podtrzymanie tożsamości językowej, regionalnej, narodowej i szczególnie naukę języka. I od tego momentu, można powiedzieć, no były też szkoły, które gdzieś tam wcześniej rok czy dwa zaczęły, ale tak oficjalnie w szkołach, od tego momentu zaczęła się nauka języka kaszubskiego w szkole. Tak naprawdę w 1992 roku Głodnica i Brusy. W Brusach ten przedmiot nazywał się wtedy Mowa i piśmiennictwo kaszubskie. Teraz przedmiot nazywa się już język regionalny kaszubski. I gdyby nie nasi szkulni, pewnie nie mielibyśmy co aż tak bardzo świętować. Panie prezesie, jeszcze kilka słów o nagrodzie. Szanowni Państwo, już powiedziano bardzo wiele. Chciałbym tylko przypomnieć, że to nasza organizacja, Zrzeszenie Kaszubsko-Pomorskie, jako zasadniczy cel swego działania od samego początku uznała kwestię zachowania i rozwoju języka kaszubskiego. W czasie PRL-u nie było to proste i łatwe. Rok 1989 zmienił wszystko. Stworzył nowe możliwości działania, które od razu zostały wykorzystane w związku z tym artykułem 13. Zresztą zajrzałem do tej ustawy i to jest jedyny artykuł, który nie był nowelizowany od tamtego czasu. Czyli to znaczy, jak on był ważny. I Witek Bobrowski tu może też to potwierdzić i ci wszyscy pionierzy nauczania języka kaszubskiego w szkole, jak to wtedy było ważne, ta nowa atmosfera. Od 2005 roku mamy całkowicie nową sytuację. Język kaszubski ma status języka regionalnego, co prowadzi w konsekwencji do oficjalnej troski państwa o jego rozwój, co się wiąże oczywiście z pieniędzmi, z możliwościami tak powiem, edukacji innej, nauczycieli itd., itd. Długa historia. Szanowni Państwo, komisja konkursowa była niezwykle poważna. Profesor Marek Cybulski jest tutaj z nami? Panie profesorze, zapraszamy. Profesor Marek Cybulski, Uniwersytet Gdański. Profesor Daniel Kalinowski, Akademia Pomorska. Wojciech Książek, przewodniczący Międzyregionalnej Sekcji Otwartej i Wychowania NSZZ Solidarność w Gdańsku. W okresie AWS-u był wiceministrem edukacji razem z Edkiem Wilgrotem. Proszę bardzo. Zapraszamy.
Pani Elżbieta Markowska, prezes Okręgu Pomorskiego z ZNP. Pani Renata Matys, starszy wizytator Kuratorium Oświaty w Gdańsku. Pani Renata Mistrz, niezwykle zasłużona dla sprawy nauczania języka kaszubskiego, reprezentowała Centrum Edukacji Nauczycielskiej w Gdańsku. Mariusz Główka, prezes KUL-u w Wieżycy. Profesor Witbrod, nie muszę mówić, kto to jest, no i mówiący te słowa. To było to gremium. Proszę Państwa, wszyscy przyszli na obrady. 2 razy było, jury się zgromadziło, wszyscy byli obecni, to znaczy jak mocno cenili ten fakt, że mogą być i jak uważali, że to jest ważna sprawa. Efekt był taki, proszę Państwa. Możemy już przystąpić, prawda? Tak jest, proszę Panie Prezesie, odczytanie komunikatu Tak. komisji. Zgłoszono 12 kandydatów. Same wastne. No bo taka jest prawda, że miocie są w tym molu najważniejsze. Komisja wyrażała pełne uznanie dla dorobków wszystkich zgłoszonych szkolnych, bo to były wszystkie mocne kandydatury, których ogromne zaangażowanie, pasja, wiedza, kreatywność w pokazywaniu piękna, szeroko rozumianej kultury kaszubskiej ma ogromne znaczenie w kształtowaniu młodego pokolenia. Nominowane pedagogzki, no takie słowo, są dla swoich uczniów autentycznymi przewodniczkami w wędrówce po Kaszubach, pokazując im nieznane miejsca, historię oraz ludzi. Nade wszystko dbają one o rozwój tożsamości kulturowej i zachowanie języka kaszubskiego. W duchu słów księdza profesora Janusza Pasierba, małe ojczyzny uczą żyć w ojczyznach wielkich, w wielkiej ojczyźnie ludzi. Decyzją komisji konkursowej tytuł Belny Szkolny został przyznany Felicji Basce Bożyszkowskiej. Fela jest już z nami. Fela. Pani Felicjo, zapraszamy. Roczymy na wina. Zgłosiło ją ile, pani? Zgłosiło Panią Felicję 7 różnych organizacji. Kaszubskie Liceum, podmiotów. Nauczyciele i... Szkoły, oddziały Zrzeszenia Kaszubsko-Pomorskiego w Lipuszu. Co już stanowiło pewien handicap w czasie prac jury oczywiście. Przeczytam, jak to sformułowało jury. Nauczycielce języka kaszubskiego w Kaszubskim Liceum Ogólnokształcącym w Brusach od początku istnienia szkoły, czyli tak jak tutaj powiedziano od 1991 roku, a także w Technikum nr 3 w Chojnicach oraz branżowej szkole w Kościerzynie. Jest ona współautorką m.in. pierwszego podręcznika do nauki języka kaszubskiego do szkół ponadpodstawowych JO w Kaszepści i Kaszepsko w Swiece. Niestrudzoną propagatorką nauki języka kaszubskiego, inicjatorką wielu konkursów, spotkań, imprez kulturalnych. Słynne są jej spotkania u niej w ogródku w Lepuszu z młodymi ludźmi. Jest szkolną, która ze swoimi uczniami wędruje po Kaszubach, pokazując im rodzime piękno i wartości, a drogowskazem w tej wanodze są słowa Jana Karnościego: wychowanie młodego Pomorzanina powinno zatacać 3 kręgi: poznanie rzeczy własnych, pomorskich, ogólnopolskich i ogólnoludzkich. Wielu obecnych nauczycieli, wielu działaczy kaszubskich i obecnych na tej sali, jak sądzę, są jej wychowankami. Felu, przedciego belnego. Nagrodę wręczymy za chwilę. Teraz zapraszam Panie Prezesie jeszcze wyróżnione Panie, tak? Z tego bogactwa propozycji jury musiałem wybrać jeszcze 2 osoby jako wyróżnione i te wyróżnienia otrzymały Elżbieta Pryczkowska. Wielkie brawa. Roczymy na wina. Zapraszamy na wino. I tak się złożyło, że i druga Elżbieta Bugajna. Wielkie brawa. Pierwsza z Elżbiet Pryczkowska od wielu lat jest nauczycielką w szkole podstawowej im. Jana Terpczyka w Miszewie, a obecnie dyrektorką i nauczycielką w szkole podstawowej w Tuchomiu. Jest współautorką m.in. podręcznika do nauki języka kaszubskiego w Jantarowi Krojnie. Jest także pomysłodawczynią i współorganizatorką wielu konkursów, spotkań, przedsięwzięć edukacyjnych, kulturalnych o zasięgu lokalnym i wojewódzkim. Jest aktywną działaczką Zrzeszenia Kaszubsko-Pomorskiego i innych organizacji społecznych. Wieloletnią redaktorką, autorką i współautorką lekcji języka kaszubskiego w programie Rodno Zymia. Kieruje dziecięcym zespołem folklorystycznym Mulci.
Zajęcia języka kaszubskiego prowadzi w sposób twórczy i aktywizujący. To wszystko moimi ustami mówi jury, proszę Państwa. Jeżeli chodzi o drugą Elżbietę Bugajnę, jest nauczycielką języka kaszubskiego w Szkole Podstawowej im. Ziemi Kaszubskiej w Goręczynie, jest doktorem nauk teologicznych, jest autorką 2 tomików poetyckich Miło Tanioso oraz Rucha na Nodzeje. Inicjatorka wielu spotkań kulturalnych na terenie szkoły i gminy, organizatorka wielu konkursów regionalnych, inspiruje swoich uczniów do włączania się w różne inicjatywy lokalne. W ciągu wielu lat aktywności na rzecz regionu wychowała liczne grona następców, aktywnie uczestniczy w działalności zrzeszenia, uczestniczy w wielu konferencjach naukowych, wygłaszając referaty dotyczące literatury i języka kaszubskiego. Komisja składa serdeczne gratulacje laureatce oraz wyróżnionym. Komisja gratuluje także pozostałym zgłoszonym do konkursu, bo uzyskali oni uznanie swoich środowisk. Wszyscy, poza laureatką, mają szansę w kolejnych edycjach konkursu. Wielkie brawa. Komisja dziękuję wszystkim podmiotom zgłaszającym za trud w przygotowaniu wniosków, zapraszając do uczestnictwa w nadchodzącej edycji konkursu. Szanowni Państwo, teraz nastąpi uroczyste wręczenie. Zapraszam jeszcze prezesa Fundacji Wydawnictwo Zrzeszenia Kaszubsko-Pomorskiego, który jest jednym z fundatorów nagród, a my już przygotowujemy nagrody. Tej widzimy tu pięknych szkolnych, belnych szkolnych. Jeśli raz brawa przy tym wręczaniu będą. My, jako też młodzi ledzy, dziękujemy za robotę z nama i też robota z teamach terny. Za sztucek będą też wyróżnione i też te mylech terne zostały zebrane w tym pięknym finale, w 50. konkursu Rodnym Łewa. Więc na razie Mińsk, prosimy. Ja jeszcze dopowiem, Szanowni Państwo, Pan Prezes zaraz wręczy dużą statuetkę naszej belnej szkolnej. Statuetka została wykonana przez pracownię szkła Suli Art przez Sulisławę i Przemysława Borowskich. Kiedyś huty szkła na Kaszubach były bardzo powszechne, ale produkowały, powiedziałabym, takie przedmioty użytkowe. Sulina i Przemysław proponują szkło artystyczne. I w tychże, proszę popatrzeć, pięknych taflach szkła ukryte są piękne barwy naszej ziemi kaszubskiej, jak sami mówią, uchwycone w takim świetle wschodzącego słońca. Pani Felicjo, niech to światło będzie u Pani w ogródku, świeciło podczas tych spotkań literackich i na Pani pięknej drodze szkolnej. Oprócz tego wręczymy również dyplom wykonany metodą aquatinty przez Wawrzyńca Sampa. O zaprojektowanie i wykonanie dyplomu poprosiliśmy artystę profesora Wawrzyńca Sampa, wybitnego rzeźbiarza i grafika, od lat związanego ze Zrzeszeniem Kaszubsko-Pomorskim, ilustratora licznych książek, pomników. Myślę, że można by bardzo długo mówić o panu Wawrzyńcu. Specjalnie dla belny szkolny dyplom i statuetka. Belny Szkolny otrzymuje również nagrodę pieniężną ufundowaną przez prezesa Zrzeszenia Kaszubsko-Pomorskiego oraz przewodniczącego Związku Solidarności Wojciecha Książka. Wręcza prezes, proszę. Pierwszy raz w życiu wręcam kopertę. Oficjalnie. Oficjalna koperta dla Belny Szkolny. Teraz wręczymy wyróżnienia. Wyróżnienia trafia do pani Elżbiety Pryczkowskiej i pani Elżbiety Bugajnej. Również mamy dla pań świeczniki. Pamiątkowe dyplomy. Świeczniki również wykonane są przez pracownię szkła Suli Art. Poproszę również prezesa, no panie prezesie, proszę, chyba statuetka musi być na dole na razie, bo poproszę o wręczenie cedelków na książki wszystkim naszym, albo tak, wyróżnionym. Wszystkie nasze laureatki otrzymają cedelek na książki, bo cóż dać szkolnym, jak nie. Zapraszam również jeszcze pana Wojciecha Książka,
który wręczy pamiątkowe gratulacje oraz, zaraz powie pan przewodniczący, cóż przygotował za pamiątkę dla naszych szkolnych. Szanowny Panie Prezesie, lubotni dresze, Szanowni Państwo. Ja dzisiaj jestem po drugiej dawce szczepionki, także nie wiem czy koniec będzie blisko początku, ale pomyślałem, że muszę przyjechać z Żarnowca tutaj, należę do partu Krokowa, dwóch organizacji przez całe życie, do Solidarności, do Zrzeszenia Kaszubsko-Pomorskiego. Inne średnio mnie interesowały. Ale Szanowni Państwo, przyjechałem tutaj, żeby głównie podziękować Zrzeszeniu za coś, co nam się nie udało, bo rzeczywiście, kiedy byłem zastępcą pana ministra Mirosława Handke, pana ministra Edmunda Wittbrota, dla nas edukacja regionalna to był jeden z kluczowych elementów poprawy polskiej edukacji, zmiany, zakorzenienia, wartości. I przyznam się, była wspaniała grupa rzeczywiście osób z Kaszub, wspaniałych szkolnych. Wymienię, jest tu obecna Wanda Kiedrowska, Renata Mistasz, Danuta Pioch, autorka pięknego elementarza, materiałów pomocniczych. Pierwsze studium nam się udało podyplomowe na Uniwersytecie Gdańskim otworzyć. Pamiętajmy o profesorze Jerzym Trederze. Wspaniali rzeczywiście ludzie, natomiast nie udało się nam zorganizować konkursu. On miał, kolego prezesie, inną nazwę. My chcieliśmy nie belny szkolny, tylko master szkolny. Nie udało się, jest w tej chwili ta inicjatywa. Rzeczywiście w epidemii to było niezwykle trudne, ogromne gratulacje. Przekazałem koleżankom, żeby skrócić czas, już podziękowania, gratulacje. Tam wykorzystałem dwa motta. Jedno z profesora Jana Główczewskiego. Edukacja regionalna to jest powrót do domu. To jest piękna myśl. Edukacja regionalna to jest powrót do domu. A drugim takim niedowiarką przytoczyłem tutaj słowa księdza profesora Janusza Pasierba. Nie można kochać dużej ojczyzny bez miłości do małej. To jest kluczem. Ksiądz profesor kiwa głową. Księże profesorze, przy okazji wielkie podziękowania za znakomite, wielkie kazanie. My świeccy może nie powinniśmy tak oceniać, ale naprawdę to, co ksiądz profesor zaprezentował, to jest wspaniała kultura pamięci. Ja jestem zachwycony rzeczywiście całością tej kaszebizny, ale między innymi przez to, że pamięta się o zmarłych, o starszych i tak dalej. Także to jest sprawą niezwykle ważną. Gratulacje przekazałem bo tutaj Felicja Baskowo-Rzeszkowska to jest też instytucja, która bardzo pomagała nam w tym czasie, kiedy powstawały podstawy programowe, sylabusy, żeby matura ruszyła. Przecież poszła w końcu matura z języka kaszubskiego. Właśnie, żeby to studium podyplomowe powstało. Także to był krąg wspaniały. Jak tu przyjeżdżałem, to rzeczywiście serce rosło. Zresztą koledzy ministrowie tak samo. Koleżankom już pogratulowałem, bo dobry nauczyciel to jest klucz dobrej edukacji. Jednak oprócz rodziny, to z drugiej strony ten pasjonat, regionalista jest sprawą niezwykle ważną. To zawsze się czuło państwa bobrowskich, jak się jechało, jakby ta pasja rzeczywiście tworzenia tej szkoły, ona była taką podstawą. Ale ja bym chciał na koniec jednak skupić się na Zrzeszeniu Kaszubsko-Pomorskim, oddać koleżeństwu wielką cześć za to, co państwo zrobili. Zdecydowaliście się na konkurs, bo to jest trudno ustawić kryteria. To jest podstawowy problem, żeby nikogo nie pominąć. I to zawsze będą jacyś malkontenci, ojej, a tutaj tą osobę pominięto i tak dalej.
Państwo podjęli to ryzyko. Panie kolego prezesie, ogromne podziękowania. Ja obserwowałem też pracę pana dyrektora Łukasza Richerta, ale podpowiadała mi, słuchajcie, znakomita takie są kobiety kaszubskie. Pani Lucyna Radzmińska z tą taką energią, że to w życiu się da. Także ma pan, panie prezesie, wielu współpracowników znakomitych. Pani Lucyno, nie, niech pani potrzyma. Potrzyma oczywiście torbę, bo chcę koledze Janie jeszcze jedną rzecz powiedzieć. Wszyscy dostali pamiątkowe znaczki z okazji 40-lecia Solidarności, ale kolega Jan Wyrowiński urodził się w Brusach. Toruń to przed wojną to też było w naszym województwie, także to tam niedaleko, nawet stolica. Natomiast kolega Jan Wyrowiński był internowany w stanie wojennym. Siedział w Potulicach, katastrofalne więzienie. Potem w Strzemielinku, to, że taki szczupły, to chyba między innymi jakby z tego też wynika, ale to jest straszne doświadczenie i ta droga Kaszubów do wolnej Polski, to Kamerdyner też pięknie pokazywał ten film. To była wielka, kolego Janie, na całe zrzeszenie, na ręce kolegi prezesa, wszystkiego dobrego. Dziękujemy bardzo serdecznie. I lecimy do wspólnych... Ale oczywiście tu prezentów jest więcej, tylko to chodzi o ten specjalny. Lecimy do wspólnych fotografii. Dziękujemy za udimci. Prosimy krócej, no bo dzece czekają, trochę na masę to wszystko przedłużyło. Prosimy, będę gościł. Lubetny dresze, wet szkolną, a jest szkolną wet kaszepścigłe, to je dopisze w apartnieni. I jem biedno cała tą szkolną wet. A my szkolni wiemy, że do tego chłopa szkolno dodawano rozmaite kreslenia. I tych terny na przemiar mnie, kocingwiancy znają, uśmiechają się do mnie i wiedzą, że ja danego czasu no bardziej lubiła jem kresleni zwykło szkolno. Ale nie ma nagoda delucze, bo to jest długa historia i taką sposobną. Ale nie spodziewająca, że bana jest tak łytoblabie achrzczniono. Już tak, no, nazwano takim ważnym dla Kaszeb określeniem wolnoszkolną. Kłonią Fatima, którzy spisali te dokazy szkolne, kłonią się przewortnie kapitule, ministrów ją pamiętam, a szkoda, że nie ma mojego uledanego ministra Witbrota, pozdrów dla niego, kłonią całe zablabie przed tym szkolnym i tak składa, a moim dreszkom zablabie, a tak ci tam miano nasi wzdrobnieni młeboczta, i na czysta jednoletrą. I tej no lepszy rzecz była twele dla Ela i jeszcze no lepszy rzecz była dla dredzi Ela. A slam pozdrówku mojej mamie, która nie ubidała zamiona Felicja i ja jem dba, że danka temu, że jem szkolno, zwykło szkolno, a teraz jest wolno szkolno,
Nie zachowam tego szczęstu, bo powiedział Feliks Felici szczęścia, bo nie zachowam leno w mionie. I bardzo Januszu, książę też zawarł, że to jest w roku milecznego biskupa Dominika, który godaj tak, jak Ceurus Język. I te słowa często są przewoływane w tym dla mnie milecznym, pierwszym kaszepskim w Brusach. Do uzdrzeniu na stegnach kaszepiznę, że moim madrem. Wielkie brawa, zbędnych szkolnych, wyaparnionych, wyprzydnionych. Wieldzie Bóg zapłac i dali bondo guerac. Jej własne. Elżbieta, dwa słowa. Bóg zapłac kapitule i w sześcim wterny co przeczynile do tego, że jem kasiepku. I szkulną. Dziękujemy bardzo serdecznie. Wielkie brawa, jeszcze raz, na podrachowani. I też razem z Weroniką chcemy teraz roczec na akcent muzyczny. Na winie chmieleńści wystąpią teraz Chmielanie, które w 2019 roku świętowane 35 lat istnienia i dziejań. Wielkie brawa! I lecimy! Chmielanie!
Paro, serdeczno gratulujemy. Jeszcze raz wielki brawa. Dziękujemy bardzo serdecznie. Jeszcze raz wielki brawa, to był bardzo piękny występ, a trzeba nadmienić, trzeba przyspieszyć i trzeba nadmienić, że w czasach, ja ci tery mówię, nie jest tak einfach robić staci rzeczy, jak oni tak tyle piękno zatańcowali. Oni musieli mieć też próbę i chyba piękno próbowali, bo piękno wystąpili na Chmieleńści i Binie. Chmielanie, jeszcze raz wielkie brawa dla nich. No i też, Weronika, chcemy przejść do najważniejszej cząstce najdzysy, rozegracje, złote rozegracje. Pieniądze są i roczezna, rodnym łebem można rzeknąć. Dzysy fejrujemy. Dokładnie. I z tego placu chcemy zaprosić na bina przewodniczącego jury finału, księdza profesora Jana Walkusia. Wielkie brawa. W terenie przewodniczącym i tyśmy kowertę z finalistami, tych terny dobele. I tyś od razu my chcemy podczorknąć, że mamy tu tyś książkach terne bądze dzysy promowuny i to jest książka księdza profesora Jana Walkusia. Wiertle błeżigłe widu i tyś po całej rozegracje bądze tu płytkani z autora i sowiący dowimy. To jest historia tyś rodne młewe. Piękne homilie, które były głoszone od samego zaczątku. I też ksiądz profesor, przydnik komisję, nama odczyta też całe słowo i werdyktę, to będziemy prosić, ale prosimy o protokół. Człowiek Dresze, drodzy Państwo, dwie sprawy. Pierwsza sprawa najważniejsza. Na 50. konkurs recytatorski literatury kaszubskiej Rodne Młewa wpłynęło 251 zgłoszeń. Były dwie komisje eliminacji. Pierwsza w składzie Tatiana Slowi, przewodnicząca, Janusz Mamerski, Jadwiga Hewelt, Aleksandra Klasa i Jolanta Czerwińska. I druga komisja eliminacyjna, przewodnicząca Wanda Lew-Kiedrowska, Dorota Krakowska, Dariusz Majkowski, ksiądz Damian Kleist i Katarzyna Butowska. I te dwie komisje eliminacyjne wyłoniły 36 finalistów, spośród których komisja finałowa w składzie. Przewodniczący, mówiący te słowa, dr Tomasz Popke, Karolina Keller i Bożena Ugowska oraz Zbigniew Jankowski po wysłuchaniu w dniu 12 czerwca 2021 roku recytacji uczestników wytypowanych przez komisję eliminacyjną postanowiła przyznać nagrody, o których będzie za chwilę. To jest pierwsza sprawa. Druga sprawa, moi kochani, słuchając tutaj wszystkich występów, zwłaszcza między innymi pana prezesa Jana Wyrowińskiego, który mówił o pewnym zaskoczeniu, w ogóle słuchając tych wszystkich treści, można powiedzieć, że życie, to 50-lecie konkursu Rodne Młewe, ono się toczyło w takim klimacie wielkiej alternatywy. Trzeba było wybierać między jednym a drugim. Można było zainicjować konkurs, albo nie można było. Można przygotować dzieci, albo można, powiedzmy, oddać się innym zajęciom. Tu się okazało, że Bogu dzięki wybrano tę pierwszą sprawę. Ponadto chciałbym w tym miejscu, mówiąc o tej alternatywie i wyborach, wprowadzić troszkę elementu humorystycznego, żeby nie było tak całkiem poważnie. Dlatego, że literatura kaszubska też ma dużo elementu humorystycznego w sobie. Otóż było takie spotkanie, spotkały się dwie białci, Lyna i Tryda. Lyna przeszła do Tryda i mówi: "Wele, Trydko, jak to je dobrze trafia, fejn trafia, bo to robisz
akurat łybiet. A Tryda mówi, to co tak rynko nie chcesz, bo nie wiadomo, co z tego łybiedy widzę. A czemu? No bo widzisz, że tego mojego chłopa wysłał do Kromu, do sklepu po bulwę, a wylewał się do tego Kromu, do sklepu i auto go przejechało na śmierć. A, byłeś się, Trydko, no coś to teraz zrobisz? No co zrobią? Nie ma bólu, potem muszę bydle ugotować. I zanim oddam jeszcze głos naszym speakerom, chciałbym szczególnie i serdecznie podziękować wszystkim za uczestnictwo, za udział. Przyjeżdżam do Chmielna od 30 lat. Robię to z wielką radością, dużo się tu nauczyłem, spotkałem się z wielką wdzięcznością, ale jest czas, że trzeba kiedyś skończyć. I dlatego czuję się upoważniony też przez Zbyszka Jankowskiego. Myśmy zawsze działali w dwójkę, chociażby dlatego, że Zbyszek na prawe ucho troszkę nie słyszy, ja na lewe i dlatego myśmy się tak uzupełniali. I z dniem dzisiejszym chciałbym uroczyście podziękować i ogłosić, że od tej chwili już nie będę podejmował pracy w jury. Za współpracę, za udział wszystkim bardzo serdecznie dziękuję. Wielki Bóg zapłać. Bardzo dziękuję. Wielki Bóg zapłać. Prosimy też profesora Tułę o przekazanie kowertów. Oficjalne przekazanie. I też prosimy od razu na bina czcigodnych jurorów, które były też z księdza profesora Jana Walkusia. Doktor Tomasz Chłopka jest z nami, jak nie, ale jak je to prosimy. Też Karolina Keller, rocimy tułę na bina. Bożena Ugowska i Zbigniew Jankowski. Prosimy bardzo serdecznie. Też tułe jurorze będą pomagać nam wrąciwać z nadgrodę. Wielki brawa, bo jak wiemy, to nie jest prosty robota wybieranie wśród tak wspaniałych młodych, a i starszych. I jeszcze w takiej formie hybrydowej. 250 prezentacji filmowych, a później tułe, no w sobotę, wczoraj była prezentacja na żywo. Także prosimy o przekazanie. Ja muszę uzupełnić to, co ksiądz profesor rzekł, ja już mój drachwat czasu, jak ma się tu spotkała. On to miał rzec za nas łebu, bo my łysów, no nie możemy chłodzić. I ma teraz le stoimy. My tak musimy chłodzić w porze. I dlatego jesteśmy w tym roku ostatni raz w jury. Wielki ma brawo, ma. Nie ostatni. Tej prosimy o przekazanie kowertów. Tułe nam. Dziękujemy bardzo serdecznie. Mumę. I jeszcze do tej roboty robimy może Santora Kazimierza Klejne. Kategoria 7. Prezentacje były z zagrańcy. To jest pierwsza kategoria, taci, można rzeknąć, wtedy powstała w tej złoty, piękny, najrodnym łewie. Dlatego prosimy o odczytanie też tu senatora Klejne. Kto dobył w zagranicznej kategorii? Prezentacja jest z Holandii i Niemców. Proszę bardzo. Łykulerę pościł sobie łedwaste Jankweściły. Kategoria 7 recytatorzy z zagranicy. Za udział Barbara Sać, Den Rade z Holandii. I drugie miejsce Krzysztof Patok z Niemiec. Pierwsze miejsce nie zostało przyznane, a więc tylko drugie miejsce i udział. Także gratulujemy. Trzeba nadmienić, że to jest pierwszy rok, że taka kategoria w ogóle miała plac. I to jest bardzo piękno, że faktycznie w naszym konkursie tery mamy też międzynarodowych uczestników. Wiadomo, że w tych czasach nie mogły nic nam być,
I terymy chcę nadmienić, że w sieci nagrania laureatów będą zamieścione na platformie YouTube Domu Kultury Tiłej i w sieci te nagrania będziemy mogli sobie odtwarzać. I bardzo mogę też łybić, jaka była też niewizna tego konkursu, a była na wysoci, jak my też cielesmy. Także prosimy też o odczytanie postępnych. I ta kategoria dozdrzyniały, to jest 6. kategoria i prosimy tu Nabina, żeby przeszedł do nas Karolina Serkłewska, Kajetan Dulian, Anna Koczyk i Eugeniusz Pryszkłewści. Prosimy Nabina, widzi brawa dla nich i zaraz odczytamy też kto dostał po próbce pierwszy, drugi, trzeci plac wyróżnieni. Eugeniusz Pryszkłewści też się znamy. Zes był. Eugeniusz Pryszkłewści, czy też się znamy? Jakby można tam załyłać. To byłoby piękno. I też prosimy tu Danutę Rek do odczytani kto dobył. Lecimy na wina. Własny Danuto, mikrofon. Dziękuję za zaszczyt. Kategoria 6. Dorośli. Wyróżnienia. Anna Koczyk, 3. miejsce. Kajetan Dulian, 2. miejsce. Gratuluję. I wołamy pana Eugeniusza. Troszeczkę wyróżnienie najpierw było przeczytane. No, wyróżnienie. Anna Koczyk, 3. miejsce. Źle? Wyróżnienie Anna Koczyk. 3. plac Kajetan Dulian. No jo. 3. plac Karolina Serkłewska. A, pominęłam. Może pozwolę, przepraszam, to stres. No, nie spodziewałam się takiego zaszczytu i dlatego pozwolę sobie powtórzyć. Proszę o wybaczenie. Wyróżnienia. Anna Koczyk. 3. miejsce Kajetan Dulian. 2. miejsce Karolina Serkowska. No i 1. miejsce, wiadomo, Eugeniusz Pryczkowski. Gratuluję. Zary prosimy Tiłę do przódku, żeby można było piękny zdjęcia zrobić. I w ramcie cnytgrodę. Przepraszam. Prosimy też jurorów, można pogratulować też. Wielkie brawa, 1. plac Eugeniusz Pryszkłewści, 2. Karolina Serkłewska, 2. plac Kajetan Dulian, 3. plac i Anna Koczyk, wyróżnieni. Wielkie brawa, prosimy o wedding. Śmiało proszę do przódku, żeby Sofejn wystawić do zdjęcia. Do przódku, do przódku. Wszyscy do przódku. Wszyscy do przódku. Idziemy do przódku, do przódku. Czas są zrobione. Teraz przejdziemy do następnej kategorii. To jest kategoria, Szkoły branżowe i ponadpodstawowe. Bardzo dziękujemy. Prosimy. Prosimy też Iwonę Formelę, członkini zarządu krizu Karty Ścisłe, o odczytanie też, kto dobył w tej kategorii. Szanowni Państwo, w kategorii 5 Szkoły Branżowe i Ponadpodstawowe
Nagrodę specjalną za najlepszą recytację fragmentu utworu Aleksandra Majkowskiego przedstawię za chwileczkę, a rozpocznę od wyróżnień. Wiktoria Stolc, pierwsze liceum ogólnokształcące w Kościerzynie, opiekun pani Iwona Makurat. Kolejne wyróżnienie. Agnieszka Myszka, pierwsze liceum ogólnokształcące w Kościerzynie, opiekun również pani Iwona Makurat. Jeszcze jedno wyróżnienie dla Pauliny Pękowskiej, również z pierwszego liceum ogólnokształcącego imienia Hieronima Derdowskiego w Kartuzach, opiekun pani Joanna Pękowska. Trzecie miejsce dla pani Anny Frankowskiej z pierwszego liceum z oddziałami dwujęzycznymi imienia Hieronima Derdowskiego w Kartuzach, opiekun pani Karolina Serkowska. Drugie miejsce pani Marta Kujach, pierwsze liceum ogólnokształcące w Kościerzynie, opiekun pani Iwona Makurat. I pierwsze miejsce Michał Hieronim Galiński, liceum ogólnokształcące nr 15 w Gdańsku, opiekun pani Agnieszka Olszewska. Wszystkich rycimy na bina, wszystkich nagrodzonych. I jeszcze mamy nagrodę specjalną. To ustawimy sobie na końcu. Dobrze. Rycimy wszystkich nagrodzonych na bina. Śmiało, śmiało. Michał Galiści, Marta Kujak, Anna Frankwewska, Wiktoria Stolc, Agnieszka Myszka, Paulina Pękłewska, ale wszystkich z tych kategorii, które tyły sama są, też rycimy. No i tyś mówię nadgrody specjalne. Do wręczeni nagrody specjalne za najlepszą recytację fragmentu utworu Aleksandra Majkowski Głaziecy i przygody Remusa prosimy na bina Bruno Nacerocigłe. Wjeżdżę z nama je wręczeni ty nagrodę i zdradzeni, kto ja dostał. Od razu proszę trzekroci do przódku, wszyscy. Kategoria nagroda specjalna za najlepszą recytację fragmentu utworu Aleksandra Majkowskiego Życie i przygody Remusa. Michał Hieronim Galeński, Liceum Ogólnokształcące Gdańsk. Wielkie brawa. Wielki Bóg zapłać, prosimy też was, Brunona, o wręczenie tę nagrodę. I przybycia, że Michał Hieronim Galiński z Liceum Ogólnokształcącego nr 15 w Gdańsku, opiekun Agnieszka Olszewska, dostał też pierwszy plac złoty jubileuszowego 50. konkursu recytatorskiego Rodny Mływa. Prosimy też do Łedinka. Prosimy wszystkich trzekroci do przódku, żeby wszyscy steletiły w prosty. Razem z szacownym jury. I tyś ma Michał Hieronim Galiński przerechtaje krócechny tekst swój i zaprezentuje na binie. Chcemy uciec. Możemy uciec. Wielki Bóg zapłać. Czemu mamy ci filmę zrechtowane? Ja? Dobra. Dziękujemy bardzo. A naszego laureata prosimy, żeby kto spłynął z tyma wspaniałymi nagrodami, żeby mógł nam atiłe piękno zarecytować. I Michale, prosimy krócechny tekst zaprezentować. Jeśli pamiętamy czy nie? Michał Hieronim Galiński, pierwszy plac. Aleksander Labuda, kto belnym chce ka się bec,
ten musi po kasiepsku ciec. Kasiepską krew w swych ziołach miec i łekę desie musi zrzec. Na bidny kryj, co w zmiernym snie i sydme dłudzich wieków je. Kto belnym chce kasiebą bec, ten musi po kasiepsku ciec. Swyści zwek i swyści stryj. Swyści głos i piesni tryj. Słyści wesiwk, słyści tyńc i najznak, najciurny jęc. Kto belnym chce kasiebą bec, ten musi po kasiepsku ziec. I tacie słowa to se ziec. Brat za bratem chcemy stać. Kasiepski musi z grobu wstać. Bardzo dziękujemy serdecznie. Gratulujemy. Tyś proszę odebrać nadgrodę. I tyś prosimy tułę do płystąpny kategorię. To jest kategoria 4. klasy 7-8 szkoł spodlecznych. Wójta gminy Chmielno, Michała Melibruda. Wrócimy. I tyś tu będzie nadgrodę specjalny z recytatorskim tutaj konkursu i recytacja utworu Łechmielnie. Prosimy. Nagroda specjalna za najlepszą recytację utworu Ochmielnie Julia Dziemińska, zespół szkolno-przedszkolny w Mostach, opiekun Lucyna Sorn. Proszę o brawa. I zapraszamy na scenę. Za udział Nikola Buszman, zespół szkół w Grabowie Kościerskim, opiekun Beata Jankowska. Wyróżnienia. Julia Dziemińska, zespół szkolno-przedszkolny w Mostach, opiekun Lucyna Sorn. Paulina Miotk, szkoła podstawowa Mojusz, opiekun Danuta Pioch. Michał Moga, szkoła podstawowa w Sfornegaciach, opiekun Marzena Bożyszkowska. Trzecie miejsce. Kornelia Garstka, szkoła podstawowa imienia Jakuba Wejhera w Górze, opiekun Magdalena Płotka-Garstka. Drugie miejsce. Aniela Makurat, szkoła podstawowa nr 4 w Kościerzynie, opiekun Danuta Wysocka. I pierwsze miejsce Izabela Kossak-Główczewska, szkoła podstawowa w Brzeźnie Szlacheckim, opiekun Ewa Świątek-Brzezińska. Wielkie brawa. Dziękujemy bardzo serdecznie. I teraz prosimy też wójta gminy Chmielno, Michała Melibrudę, o wręczenie nadgrodów. I też specjalny nadgrodę Julię Dziemińską za recytację utworu Łechmielnie. Prosimy bardzo serdecznie też wręczyć. I pierwszy plac Izabela Kosak-Główczewska, szkoła spodleczna w Brzeznie Szlacheckim, opiekun Ewa Świątek-Brzezińska. Trzeci plac Aniela Makurat, szkoła spodleczna w Kłescyźnie nr 4, opiekun Danuta Wysocka. Trzeci plac Kornelia Garstka, szkoła podstawowa imienia Jakuba Wejhera w Górze, opiekun Magdalena Płotka-Garstka. I też już Perzinka przesuwamy się do przodku, żeby wszyscy mogli zrobić wedding. 2 kroki do przodku prosimy wszystkich i tyle. Wiemy, że te nagrody są części, są bogatne, dlatego to jest utrudnione w jedno.
Jeśli wieldzie brawa, To byli recytatorzy z klas 7-8 szkół społecznych i tyś chcemy rodzic tułe, żeby na matery zarecytowa. Izabela Kosak-Główczewsk. Dziękujemy bardzo wszystkim, a Izabela prosimy o zarecytowanie. Izabelo, pamiętamy tekst. Prosimy ten krótszy. Ewa Warmłewsku, rodnu zemio. Rodnu zemio, co bychniesz jak szteczk z wizigłe chleba. Jest moim jedynym mylą miłotę. Rodnu zemio, na twoim niebie dla mnie gwiazdę świecą. Miesiąc łekno zaziry i dobry spiknie niese. Rodnu zemio, słońce moje, tułe płeprywce rozmija rzec. Gdzie radosce i smutci, gdzie płeciątk i ostatni słowo. Kaszepsku zemio, kłechunce i serce tobie łeddywą. Cze młegasz zrobić co siesz? Byle spłedzonkować słowa mati prosty wiszne. Dzonka. Dziękuję bardzo. Dziękujemy bardzo serdecznie. Proszę odebrać nagrodę za pierwszy plac. I teraz przechodzimy do przystępnej kategorii. Jaci, Weronikłe? Jest to kategoria klas 4-6 szkół podstawowych. No i też mamy skowyrtę wycenione wynici i prosimy też tu może własne Bożenę Ługowską. Łe czytanie. Kategoria klasów trzecich szkół spodlecznych. Nagroda za udział dla Filipa Neubauera, zespołu Sztuceniego Wychowania z Kamieńca Szlachecki, opiekun Kornelia Neubauer, zapraszamy. Dla wypartnieni dla Stanisławy Bertling ze Szkoły Spodlecznej imiona Juliusza Krozewicza w Simbarku, opiekun Agnieszka Bertling-Jakuś, zapraszamy. Wypartnieni Amelia Stejnka, Szkoła Spodleczna imiona Gryfa Pomorskiego w Miechłucenie, opiekun Anna Laskłeska i Milena Kłeska z zespołu szkolno-przedszkolnego z Dąbnicy Kasiepści, opiekun Anna Wróbel. Trzeci myl. Łucja Kitowska, Szkoła Spodleczna w Kozieczkowie, blisko, opiekun Celina Arendt. Drugi myl. Bartosz Biześci, Szkoła Spodleczna z Jastrzębi Góra, więc Spilec, opiekun Elżbieta Ścibior. E-mail pierwsi, Jarosław Bizewści, to nie Przetrywk, to są bracynowie. Szkoła Spodleczna w Pilecach, opiekun Elżbieta Ścibior. Wielkie brawa dla Laura. Prosimy też o wręczenie nadgrodów. I to była kategoria klasy 4-6 szkół spodlecznych. Pierwszy plac Jarosław Bisewski. Drugi plac Bartosz Bisewski. Łucja Kitowska. Trzeci plac. Wielkie brawa jest rys. Prosimy bliżej do zdjęcia. Bardzo dziękujemy, a
Jarosława Bisewścigłę prosimy o zarecytowanie plynai. Jarosław, a jeść tułę. Jarosław Bisewści zna małe stynie. Dumerada. Dobrze. Przerechtowune. Prosimy tułę. Na westrzutk. Wczoraj to było pełno drągłe, co? Jerzy Łysk, jak tu będzie se wesoły? Jak tu będzie se wesoły? Czej mnie łedrę na ząb błeli. Gąba mnie spuchła jak bania, a iż na wiść wrześci Frania. Nie jamruj, tak styry skłepie, jest głęszy jak dzieckłe, chłopie, wes nocy robić co nie chce. Co ty so myślisz, jest w miejsce? W chlebach ściegnoj na wyrzucani, filter jest finium do zrechtowani. Kuń w krepach nos drzi, jak na zbawienie. Krowy i też czas do dojenia, a ce ząbki też błeli. Mój te drechły, co je mum, z tobą zgniłem strechu. Wejle, ząbkłe perzynka zabłeli, a ten jak myłe kłeca skłeli. Tak widz wizyta, lud kłewiekłe hany, kłec ząbłeli, nie ma czasu na łetpeciwani. A czej nie wierzyta, lud kłewiekłe hany, spróbuj tale spetać, my i białczy, Frani. Bóg zapłać. Bardzo dziękujemy. Jarosławie, dziękujemy bardzo serdecznie. Prosimy jeszcze raz o nadgrodę. I tyś, Weroniko, przychodźmy. O, prosimy. Ja nie wiem, czy was zwrócę uwagę, ale to są bracia bliźniace. Jarosław był pierwszy i jemu Jarku doce prozbo. Nie bij w polityka. Jarosławie, dziękujemy. I tyś, jak mumę tuju na binie i tyś sobie powiedzą nam o Zbigniew Sienkiewicz, to prosimy o odczytanie wyników kategorii dredzi. To je pierwsze do trzecich szkół spodlecznych. Dobrze. Kategoria dragi to są pierwsi, dradzi i trzeci klasy szkół podstawowych, społecznych. Za udział otrzymuje Marta Koszałka, zespół szkolno-przedszkolny w Mostach. Opiekun Lucyna Son. Prosimy Martę. Także za udział otrzymuje Eliza Kańska, zespół szkolno-przedszkolny Mała Szkoła w Szopie. Opiekun Ewa Warmowska. Wyróżnienia. Zuzanna Palubicka, Centrum Kultury w Kartuzach, opiekun Mirella Komkowska. Także wyróżnienie Amelia Kikolska, zespół szkolno-przedszkolny nr 2 w Kościerzynie, opiekun Helena Narloch. I ostatnie wyróżnienie Paulina Bielawa, szkoła podstawowa w Trzepowie, opiekun Wanda Lew-Kiedrowska. Nie widzę tej żółtej pani, a nie, wczoraj była na żółto ubrana. Trzecie miejsce. Milena Witos, szkoła podstawowa imienia Franciszka Tredera w Bożestowie, opiekun Aneta Witos. Miejsce drugie. Julia Dułak, szkoła podstawowa imienia księdza Anastazego Sadowskiego, opiekun Halina Winczewska. I miejsce pierwsze w tej kategorii Michalina Marcińska, szkoła podstawowa w Chmielnie, opiekun Joanna Marcińska. Dziękujemy bardzo serdecznie Wastowi Widowi. I wręczeni nagrody.
Wieldzie gratulacje. Pierwszy plac. Michalina Marcińska, Dredzi, Julia Dułak, Trzecy, Milena Witos. Łysmiwci, wszyscy się śmieją do zdjęcia. Piękne Zeuse. Wszystko Zeuse, ja? Chyba ja. Tak to bezdrzy. Dziękujemy bardzo serdecznie za wedding. I prosimy Michalinę Marcińską, żeby nam tyle piękno zarecytował. Jeśli pociekujemy, żeby ześle wszyscy. Tą kwopka moja tatczyzna. Jakoś mu doce mówić i jaką płezwą dać. Jacim słowom ogarnąć twoje miono, twoje grańce łypisać. Jakoś mu ciebie śpiewać i chwalbą zemi słać. Jaką nutą man snyżystą odkrywać. Beatchnieniem ty są sta. Tatczyzna to Kasiebę. Kasiebę cały świat. Gdy naszą ciec je mływa, moja ojczyzna i każdy brat. Dziękujemy bardzo serdecznie i gratulujemy. Wielki Bóg zapłać za tę recytację. I ty cztery przechodzimy do ostatniej kategorii. Można rzeknąć najmłodsi. Najmłodsi kategorie przedszkola i klasa 0, szkoły podstawowe. I tu też prosimy Kazimierza Hermana, przydnika Kaszebsko-Pomorści Zrzeszeni, Szemut. Prosimy tu serdecznie. I też tu jest nagroda specjalny Alosza Nagla, ale też najmłodszego uczestnika, ale to będą organizatorzy, jest cietele. Także później prosimy odczytać. Nagroda za najlepsze recytacje utworu. Nie, nagroda uczestnika. Tak. Nagroda specjalna, jo, tułe. I później tułe, to je. I tułe, to je. Dobra. Ale tyś najmłodszego jeszcze Nagroda za najlepszą recytację utworu Alojzego Nagla. Dominika Galińska, Szkoła Podstawowa Borkowo. Opiekun Izabela Malotka-Trzepiatowska. Nagroda specjalna wójta gminy Szemut dla Dominiki Galińskiej, najlepszego recytatora poezji Alojzego Nagla w finale wojewódzkim 50. konkursu recytatorskiego literatury kaszubskiej Rodnomływa w Chmielnie. Serdecznie gratulujemy osiągnięcia sukcesu w konkursie, który pielęgnuje tradycje, obyczaje i język naszego regionu, a jednocześnie przybliża nam twórczość kaszubskich poetów i pisarzy, w tym również naszego ziomka Alojzego Nagla. Jego słowa: choć z kłepicą cezych ledzy, młewę starków sa nie wstedzy. Manaju mływa wiedzi skorb, drogość nieźle niż ich 100. Nie bez przeciny przypominają nam o konieczności podtrzymywania mowy kaszubskiej. Życzymy wiele pomyślności oraz dalszych sukcesów w dziedzinie kultury kaszubskiej. Wielki brawa!
Wedding piękny, ale też chcemy teraz przejść do postępnych, wypartnionych. I na koniec będzie też nadgroda specjalna dla młodszego uczestnika. Nie schuduma, westowume. I też może wtedy przydnika jurorów. Prosimy o odczytanie dalej. Kategoria pierwsza, przedszkola i klasy zerowe, wyróżnienia. Alan Neubauer, Zespół Kształcenia i Wychowania w Kamienicy Szlacheckiej, opiekun Kornelia Neubauer. Prosimy. Wyróżnienie również Agata Rompa, Zespół Szkolno-Przedszkolny Mała Szkoła w Szopie, opiekun Magdalena Rompa. Prosimy. Trzecie miejsce w tej kategorii Dominika Galińska, Szkoła Podstawowa Borkowo, opiekun Izabela Malotka-Trzebiatowska. Prosimy. Ach, już jest właśnie. Drugie miejsce w tej kategorii Ksenia Zaborowska, Zespół Kształcenia w Łubianie, opiekun Anna Cupka. Prosimy. Też już jest? Śmiało. O. I pierwsze miejsce w kategorii tej Klara Makurat, Przedszkole Samorządowe nr 7 w Kościerzynie, opiekun Iwona Makurat. Ludzi Bóg zapac. Ludzi brawa. Przedszkola i klasę 0. Pierwszy plac Klara Makuryt. Trzeci Ksenia Zaborowska. Trzeci Dominika Galińska. I też od razu prosimy organizatorów konkursu. Bo jest moment nagroda specjalna. Dla najmłodszych uczestnika konkursu Rodne Młewa, 50. edycję. I tu chcemy poznać za sztuczek własny dyrektor Chmieleścigłe do Domu Kultury, kto dostał specjalny nagroda dla najmłodszego uczestnika. Najmłodszym recytatorem 50. jubileuszowego konkursu recytatorskiego literatury kaszubskiej Rodną Młewa je latos Stanisław Żmuda-Trzebiatowści z przedszkola przy Szkole Podstawowej w Brzeźnie Szlacheckim. Opiekunem jest pani Ewa Świątek-Brzezińska. Zapraszamy. Chyba 3 lata ma. 3 lata i z Kasiewicą jest za pan brat, jak to sobie gdy. Rocimy Stanisława Żmuda-Trzebiatowścigłe. Najmłodsi. Jedzie brawa! Peżna speszony, ale ja ci łedwyżny. 3 lata, jo? 3 lata, jo? Ile myś lat? Piękno. Gratulujemy co bardzo serdecznie. Pejtułe do naj. Czas dla fotoreporterów. No i tyś Klara Makuryt je przyrechtowany, żeby nam ma tyś zarecytować. Na pewno je. Klaro? Powiesz nam ma? Jak wczoraj, o? Dobrze, Klara nam ma zacięła. Także chcemy teraz. Jerzy Stachurski, byjka łebłecuje. Ten, kto nutę dobrze zny, ten so rado wziecny. Rys z płetki łebłecuzia, bo na końcu nasi wse już zaciu złen chcą pełni, a ziaba nie jedz mnie, zdrżyj, ja ci farwny łuci, ja ci peśny dysudzyń, i młego chcę zaśpiewać, gdzie kreśka rzucy cyń. I co je robić? Kłebłecą serce my. I co je robić? Cię ziaba śpiewy, la la sol sol, la la sol sol fa. I teru, błec
becun zdziału przez noce i dum łest i łena tak możecie zys świecytelli gwiazd drżyj derechu nie są złoty z gwiezdów srebrny winc i westrzód dyci biły za cienią z tobą tunc i co je robić? Rys spłytki ubecą ziabo na końcu nasi wse to było może wczora, a może w moim śnie i to jest zumpem, to nieba zwykłą rzecz. Wzuł ziabo na swe skrzydła, łedlecy łeb na spryć i co je robić? Kłebłecą serce my, cię ziaba śpiewy la sol, fa. Wielki brawa, bardzo dziękujemy. Trzeba rzec, że to była piękny klamra kompozycyjny, bo Klara wczoraj recytowała jak no piersi, a dzysy jak no ostatny. I tery, tyś prosimy wszystkich wyapartnionych, wyprzednionych, nagrodzonych na bina, bo chcemy zrobić wspólny wedding. Wszystkich terny recytowere i dzysy i wczoraj recimy do wspólnej fotografii. Prosimy bardzo serdecznie. Proszę się ustawić i to będzie też historyczny wedding. 50. edycja. Wszystkich laureatów. Wrócimy. Można też te główne dyplomy zaprezentować, ale też, żeby muni nie zasłonić. Najmłodsi niech sadną są na schodach, na trapach. Prosimy wtedy też na trapę. Fotoreporterzy nie tylko robią weddingi, ale też pomagają się ustawić. Proszę ustawiać. Jeden z fotoreporterów niech ustawi, żeby organizatorowie też mogli się piękno zaprezentować na weddingu. I też tu prosimy ustawić. Teraz też, jak mamy wedding, prosimy wszystkich na bina. Jeść, prosimy wszystkich na bina. Tych terny stoją, prosimy na bina. I proszę też szanownych na ich łebsądze celów do tego, żeby tu byli na bezczutku. Prosimy. Jo. No, tu zrób ta peżinka placa dla jurorów na błeci. I teraz chcemy jurorom podziękować. Prosimy też organizatorów i chcemy jurorom podziękować za ich robotę. Bastendito. Prosimy wasta wójta gminy Chmielno, Michała Melibrudę, o to, żeby podziękował na im jurorom. Bardzo serdecznie dziękuję Państwu za poświęcony czas. Ja żałuję, że nie mogłem wczoraj wziąć udziału w Państwa pracach, ale był odpust kaszubski w Polanowie, stąd moja nieobecność. Ale bardzo serdecznie dziękuję za poświęcony czas.
Państwu mogę osobiście, natomiast ta 50. rocznica to jest, przypomnę, doskonała okazja, żeby podziękować wszystkim jurorom, którzy do tej pory poświęcali swój czas i uświetniali nasz konkurs swoją obecnością. Serdecznie dziękuję. Wielkie brawa dla jurorów. Bardzo ciężką robotę mają, jak Państwo mogli na pewno widzieć, żeby wybrać tych laureatów. I momentowe podziękowania. Własny Karolina Keller, Wildzie Bóg zapłac. Własny Bożena Ługowski, Wildzie Bóg zapłac też. Zbiguś Jankowści, Bóg zapłac. I ksiądz profesor Jan Walkusz, przydnik komisji, łeb sądze celów. Wildzie, Bóg zapłac. I teraz jest czas zamknąć najpiątdziesiąty konkurs recytatorści Literaturę Kaszepści Rodne Młewa. Prosimy też, jak my odemknęli, wójta gminy Chmielno Michała Meli-Brudę, zamkniący konkurs. Szanowni Państwo, od 50 lat, tak jak pokazuje nam ściana sceny, od 50 lat, jeżeli mówimy Chmielno, myślimy Rodne Młewa. Jeżeli mówimy Rodne Młewa, myślimy Chmielno. To jest monolit i oby tak zostało na zawsze. Z tej okazji chciałbym jeszcze serdecznie podziękować, bo to dzieło to jest, można to porównać do muru, do pięknej, wspaniałej budowli posadowionej przez tyle lat na mocnym fundamencie. A każda budowla potrzebuje spoiwa. Takim spoiwem jest Zrzeszenie Kaszubsko-Pomorskie, Zarząd Główny, Zrzeszenie Kaszubsko-Pomorskie Oddział Chmielnie, który nieprzerwanie bierze udział w przygotowaniu każdego konkursu, i Gminny Ośrodek Kultury i Sportu w Chmielnie z panią Edytą Klasa na czele. Ja bardzo serdecznie dziękuję za pracę włożoną w przygotowanie tego i wcześniejszych konkursów. Bez pani Edyty i wspaniałych pracowników nie moglibyśmy się w tak pięknych okolicznościach spotykać, a jak spojrzycie Państwo na scenę, no widać kobiecą rękę, widać staranność w przygotowaniu każdej jednej scenografii. Bardzo serdecznie dziękuję i z nieukrywanym żalem zamykam 50. finał konkursu recytatorskiego Rodne Młewa. Dziękuję bardzo. Wielkie brawa, bardzo serdecznie dziękujemy. I was na wójce tyś to fejrowanie będzie derowało przez cały rok. Choć zamikumy złoty jubileusz tu Rodne Młewe, to będziemy fejrować przez cały rok. Dziękujemy wam bardzo serdecznie dla patronów honorowych, dla patronów medialnych. Dziękujemy też pocztom sztandarowym, że przyjechali tu do nas i do Chmielna. Też dziękujemy naszym sponsorom i jeszcze raz wieldzie za Bóg zapłat za budowanie kasie bizne. A przeleżnoce chcemy ryciec na promocja książki, jakie tery za chile minut bądze sotiłe łed bywa. Wiertle, błezigłe, widu. A najpierw coś zimę, poczęstęk, także idziemy fejrować dalej. I będzie też zielony tort na 50 lecy, jak nam ma tu dyrektorka do Domu Kultury w Chmielnie, Edyta Klasa. Rocimy bardzo serdecznie. Jest meryciony na płecienstęk, na jubileuszowy torta, a później na wspaniałą promocję książki. I też dziękujemy naszym sponsorom. Krizowi Karteścimłe, Koszałka SPZO, Izabela i Michał Meli-Bruda, wójt gminy Chmielno, Patrycja Aryton, Gospodarstwo Agroturystyczne Chłopa, Magdalena i Henryk Kostuch. Kompleks wypoczynkowo-szkoleniowy Wichrowe Wzgórze w Chmielnie, Maria i Andrzej Kostuch, Mestwi, Spółdzielnia Produkcyjno-Handlowa w Kartuzach, Składy i Markety Budowlane BAT, Gminna Spółdzielnia, Samopomoc Chłopska w Żukowie. Ubojnia Drobiu Gosz, Henryk Mejna, Stal Profil, Gmina Siemut, BL Projekt Ludwik Breza, Bank Spółdzielczy w Serakojicach, Tartak Jażdżewscy i Zygmunt Jażdżewscy. Karczma Krzewi Róg, Magdalena i Adam Wiązkowscy, Maria i Włodzimierz Dradrach, Zakład Usług Geodezyjno-Projektowych Nadir, Forma Fitness Klub, Kaszubski Instytut.
Sklep spożywczy Ewa Gizela, księgarnia kaszubska Pomorska Ciec, Remusowy Krąg, Stowarzyszenie Nauczycieli Języka Kaszubskiego Remusowi Dresie, Rękodzieło Maria Chojnacka, Nadbałtyckie Centrum Kultury, twórca ludowy Krystyna Malek, Szkoła Ponadpodstawowa w Pelplinie, Cukiernia, Piekarnia Palmeta. Fundacja Wydawnictwo Zrzeszenia Kaszubsko-Pomorskiego, Art Huta, Adam Ciachowski, Nowo na Ludowo, Edyta Lej. Dziękujemy bardzo serdecznie. Weronika Canywa. I Robert Grot.